この動画はミアシャイマー教授の最新インタビュー、7月22日公開に解説を加えたものです。まずはインタビュー、約3分15秒をご覧ください。But the argument is, we did do that. We did move east. NATO did move east toward the Russian border. Russia never went to war over that. What is so uniquely threatening about Ukraine from the Russian perspective that they consider this particular kind of expansion to be an existential threat? Well, it's right on their border, and it's a huge piece of real estate. The first tranche of NATO expansion, the first major tranche, took place in 1999, and it involved Poland, Hungary, and the Czech Republic. Now, it's important to understand that the Russians screamed bloody murder about that expansion, that first tranche, but they couldn't do anything about it. They were too weak in 1999. This is before Putin even becomes president. Yeltsin is the president at the time. So the Russians were too weak to do anything about it. But furthermore, Poland, Hungary, and the Czech Republic are quite a distance away from the Russian border. The second big tranche takes place in 2004, and this is when the Baltic states come in. This is when Romania comes in, Slovenia, and a few other countries. The Russians, again, scream bloody murder, and there's not much they can do about this one either because they're still too weak. This is 2004. Putin has been in power for 4 years. The Russians are coming back from the dead, but they're not all the way there yet. And furthermore, although the Baltic states are close to the Russian border, they're really not a meaningful threat in any way. Then the next big expansion is going to be Ukraine and Georgia. That's the third big tranche. And the Russians put down their foot and they say that this is not going to happen. And just to focus on Ukraine, you want to remember Ukraine is a big piece of territory right on Russia's border. And the idea that that's going to be a NATO member and that the Americans may be able to put missiles that can hit Russia on Ukrainian territory is unacceptable. Furthermore, there's a very important naval base in Ukraine, in Sevastopol, which is located on the Crimean Peninsula. And from a Russian point of view, the idea that the Crimean Peninsula is going to become part of NATO and that Sevastopol may become a naval base is just unthinkable. This, again, is why Bill Burns, who's now the president of the head of the CIA, said in 2008 that Ukraine was the brightest of red lines. It really was or is of major strategic importance to the Russians. It's just very different than the Baltic states. It's very different than Finland, Poland, and so forth and so on. So the Russians are deeply committed to making sure that Ukraine never becomes a member of NATO. Or if it does become a net member, it's a dysfunctional state and basically useless for NATO. ここからは今回のインタビューについての解説です。今回のインタビューでは、なぜウクライナへの NATO 拡大がロシアにとって脅威だったのかが説明されています。教授は、ウクライナが広大な国で、しかもロシアに隣接していることを一つ目の理由に挙げています。NATO の東方拡大はさ図の通り、まず1999年にチェコ、ポーランド、ハンガリーの加盟、2004年にバルト三国などの加盟がありました。そして2008年にウクライナとジョージアの将来的な加盟が決定しました。教授が指摘するように、ポーランドなどはロシアから遠いです。また、バルト三国のエストニア、ラトビア、リトアニアはロシアに近いですが、脅威ではなかったと指摘しています。加えて、当時のロシアは弱かったので、何もできなかったとも指摘しています。問題はウクライナです。ウクライナはヨーロッパでロシアに次いで2番目に面積の大きい国で、しかもロシアに隣接しています。こんな国にアメリカがロシアを攻撃できるミサイルを配備すれば、ロシアからすればたまったものではありません。教授がよく言う、アメリカもソ連がキューバにミサイルを配備しようしたとき嫌がったではないか、というのと似たような状況ですね。さらに、
ロシアが2014年から実効支配しているクリミア半島には、ウクライナの海軍基地がありました。ここが NATO の基地になるかもしれないという脅威も、ロシアにとってたまったものではなかったということです。教授は以前、ロシアはすでに支配したウクライナ領土の 23% に加え、最終的にウクライナ全体の 43% を取るだろうと予想していました。そして具体的に、クリミアと8つの州と述べていました。2022年9月にロシアが併合を宣言したと南部4州とは別の4州を取るとの予想だと思います。そして、今回の動画では、ウクライナを機能不全の国にして、NATO に加盟しても意味がないようにするのがロシアの狙いだと指摘しています。これを一方的な侵略と考えるか、脅威に対する自国防衛措置と考えるか。私はもちろん後者です。解説は以上です。ご視聴ありがとうございました。